Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пӗр уйӑх кӑна иртрӗ, Чӑваш Енӗн кӑҫалхи бюджетне вара улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Лайӑх улшӑнусем. Республика хысни малтан палӑртнинчен 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ӳснӗ те ӗнтӗ. Ытларах пайӗ налук тӳлесси лайӑхланнине кура. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки правительство ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, хушма тупӑшӑн пысӑк пайӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама кайӗ. Ҫапла вара республикӑн кӑҫалхи хыснин тупӑш пайӗ 46 миллиард тенкӗпе, тӑкакӗ 47 миллиард тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫа-тенкӗпе тӗрӗс те вӑхӑтра усӑ курмаллине хытарсах каларӗ. Республикӑра тӗллевлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫлама иртнӗ ҫул 5 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑччӗ. Укҫа-тенкӗпе социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем чылай хута янӑ. Кӑҫал тума палӑртнисене республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унтан Елизавета Зайцева хыпарлать. Тӗллевлӗ инвестици проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑран пӗлтӗр тӗп хулари Роза Люксембург урамӗнче тата Сад микрорайонта ҫӗнӗ ача пахчисем хута кайнӑ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта асфальтлӑ ҫул сарнӑ. Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗнӗ шкул ҫӗкленӗ, Шупашкарти пӗрремӗш гимнази ҫуртне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсем, стадионсем хута кайнӑ. Анчах та ӗҫе кӗртме палӑртса хунӑ темиҫе объекта вӑхӑтра туса пӗтереймен. Тепӗр ҫӗртре бюджетран уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе туллин усӑ курайман. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксен реестрне 40 организаци, 12 усламҫӑ кӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх саккасӗсене вӑхӑтра пурнӑҫламан подрядчиксен аукциона хутшӑнмалла мар терӗ. Кӑҫал социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене хута яма хыснаран 5 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗпе 46 объект хута яма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулапа Соляное микрорайонсенче ача сачӗ, Муркаш районӗнче спорт шкулӗ ҫӗклемелле. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр ҫамрӑксен пысӑк йышӗ ҫар ретне тӑчӗ. Республикӑри юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхи тапхӑрта Чӑваш Енри пин ытла каччӑн хӗсмете кайма ят тухнӑ. Пурӗ вара ҫак вӑхӑтра 5000 яхӑн ҫамрӑк сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫар ҫыннисене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Салтак атти тӑхӑнма юрӑхлӑ яшсем ҫулсерен пур енӗпе те маттуртарах пулса пынине, ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен шучӗ палӑрмаллах чакнине каларӗ. Ҫара кайма хатӗрленекенсем пирки эпир паянхи кӑларӑмра татах та каласа кӑтартӑпӑр-ха, халӗ вара ытти хыпарсем ҫинчен. Ял хуҫалӑхӗнчи паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – сӗт хакӗ. Ӑна туянас хаксем кӑҫал шутсӑр чакса кайнин сӑлтавӗсене тӗпчесе эпир темиҫе района та ҫитсе килтӗмӗр. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та пирӗн эфирта ӑнлантарчӗ ку ыйтӑва, сӗнӳсем те пачӗ. Ҫавна шута илсех-и Канаш районӗнче сӗт пуҫтаракансене йӳнӗ хакпа парса яриччен суса илнӗ чӗрӗ тавара тӳрремӗнех халӑх патне илсе ҫитерме шутланӑ. Сӗт-ҫу фестивалӗнче Канаш ен телевиденийӗн ӗҫченӗсем пулса курчӗҫ. Сӗт, тӑпӑрч, хӑйма, турӑх. Сутакансем, фермерсем хӑйсен таварӗ лайӑххине сӑмахпа ҫеҫ мар, хут кӑтартса та шантараҫҫӗ. Ҫӳлӗксем ҫине лартиччен вӗсене тӗплӗ тӗрӗсленӗ. Сутма юранине ӗнентерекен ятарлӑ сертификат илнӗ. Сӗт савӑчӗсем ҫине фермерсем тавар пахалӑхне палӑртнӑ. Ӗненменсем вара тутанса пӑхма та пултараҫҫӗ. Температура лартмалла. Унтан массовой доля жира. Ватта та иккӗ пулман ҫынна. Сома терӗмӗр, саккӑр 35. Унтан плотность. 27 59. Массовая доля белка. Веҫех ҫакӑнта ҫырнӑ. Ен юлашкинче ҫырать соответствует ГОСТу и соответствует техническим требованиям. Ҫакнашкал фестивальсем хыҫҫӑн ферма хуҫалӑхне тытса тӑракансем те, сӗт-ҫу туянакансем те тупӑшлӑ юлӗҫ. Мӗншӗн тесен фермерсенчен тавара илсе каякансем йӳнӗпе пуҫтараҫҫӗ, лавккасене вара хаклӑрах сутма тӑрӑшаҫҫӗ. Канаш районӗнче сӗт-ҫу сутакан 5 лапам хатӗрленӗ. Шӑхасана та ҫитнӗ. Сӑмах май, суту-илӳ вырӑнӗсене тӳлевсӗрех панӑ. Тен, ҫавӑнпа та ҫак кун кашнишӗнех уяв пекех пулчӗ. Вырӑнти халӑх ҫакнашкал фестивальсене тӑтӑшах ирттерме ыйтать. Чӑвашстат 2016 ҫулта ирттернӗ ял хуҫалӑх ҫыравӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Харпӑр хӑй хуҫалӑх тытса тӑракансен йышӗ юлашки ҫулсенче 24% таран ӳснӗ. Вӗсем ытларах Комсомольскипе Патӑрьел, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче йӗркеленнине асӑрханӑ. Асӑннӑ тӑрӑхсенче пуҫаруллӑ ҫынсем пӗрлешӳсем йӗркелесе патшалӑх укҫи-тенкине тивӗҫеҫҫӗ, ӗҫ-хӗлне малалла ӑнӑҫлӑ аталантараҫҫӗ. Ҫак ӑслайпах сӗт паракансен те усӑ курсан пархатар ытларах курма май пур. Ку вара мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне чакарассинчен хӑтарӗ. Патӑрьел, Елчӗк, Вӑрнар, Комсомольски, Муркаш районӗсен ку тӗлӗшпе кӑтартусем аван. Чӑх-чӗп ӗрчетессипе вара Муркашпа Шупашкарсем малта. Ҫав вӑхӑтрах Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмен ҫӗрсен пӑрахӑҫа кӑларнӑ ял хуҫалӑхсен йышӗпе Улатӑр, Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав районӗсем япӑхпа палӑрнӑ. Ҫакна та асӑнса хӑварар. Ҫырав ирттернин тӗллевӗ экономикӑри лару-тӑрӑва тӗрӗс хакласа васкаварлӑн кирлӗ йышӑнусем тӑвасси. Чӑвашстатӑн паянхи пӗтӗмлетӗвӗсем вара 2 ҫул каяллахи ӗҫ-пуҫа сӑнлаҫҫӗ. Паллах, ҫак тапхӑрта ял хуҫалӑхӗнче чылай улшӑну пулчӗ. Вӗсене, паллах, хальлӗхе Чӑвашстат шута илмен-ха. Калӑпӑр хуҫалӑхсенче ӗҫлекен ҫамрӑксен йышӗ ӳснӗ. Яшсемпе хӗрсем хуланалла туртӑнаҫҫӗ пулин те ялта юлакансем те ҫук мар. Вӗсем хуҫалӑхсенче чунне парса вӑй хуни пуласлӑхра шанӑҫ парать. Хастар та пултаруллӑ хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗме патшалӑх енчен те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Атлашево хуҫалӑхра мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Пирӗн тӗп тӗллев тырӑ-пулӑ туса илессипе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх отрасльне аталантарасси тата ытларах сӗт суса илесси, пӗлтерет хуҫалӑх ертӳҫи Сергей Михайлов. Паян ун хуҫалӑхӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Эпир кунта 2008 ҫулта, мӗнле каламалла, юхӑннӑ хуҫалӑха килсе кӗтӗмӗр. Кӑҫал 10 ҫул ҫитрӗ пирӗн ӗҫлеме пуҫлани. Паянхи кун эпир 6000 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлетпӗр. Ҫав ҫӗр ҫине ӗҫлеме техникӑсем илнӗ ҫителӗклӗ, агрегатсем. И ӗҫлекенсем те пур, ҫамрӑксем ытларах килеҫҫӗ. 22 ҫулхи ҫамрӑк механизатор Дмитрий Михайлов ӗҫе юнашар вырнаҫнӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен ирхи 7 сехет тӗлне килет. Ун тивӗҫӗ выльӑхсене вӑхӑтра апат валеҫсе парасси. Хуҫалӑхри ӗҫсене пӗтӗмпех механизациленӗ, йывӑрри нимӗн те ҫук тет вӑл. Школ пӗтернӗ хыҫҫӑн 28-й училищӗра Морпусовский районта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн СХК Атлашевӑна килтӗм ӗҫлеме. Аслисем вӗренсе пыраҫҫӗ, эпир вӗренсе пыратпӑр вӗсенчен. Лайӑх ӗҫлесен укҫи-тенкине те парса пыраҫҫӗ. Вӑхӑтра параҫҫӗ укҫи-тенкине? Вӑхӑтра пӗр кун та сиктермеҫҫӗ. Ку пӳлӗмре вара мӗнпур техникӑна тӗрӗслесе юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак хӑватлӑ трактора тӗслӗхрен 3 ҫул каялла Ленинград облаҫӗнчен кӳрсе килнӗ. Ӑна тӳрех ҫамрӑк механизатора Вячеслав Михайлова шанса панӑ. Вячеслав, каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене, мӗнлерех ҫакӑн пек хӑватлӑ техникӑпа ӗҫлеме? Ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Техники сразу ӗнтӗ хӑватлӑ техника, сразу виҫӗ пӗчӗк техникӑна ылмаштарса тӑма пултарать. Халӗ планово ҫураки валли хатӗрленетпӗр. Маслӑсем, смазкӑсем тӑватпӑр. Тантӑшӗсем пысӑк укҫа хӑваласа аякка шапашкӑна ҫӳренӗ хушӑра Вячеслав та, унӑн ӗҫтешӗсем те тӑван кӗтесрен уйрӑласшӑн мар. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса та ҫемьене тӑрантарма пулать. Мускава е ытти пысӑк хуласене каясси пирки пӗрре те шухӑшламан, пытармаҫҫӗ хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне кунта вӑй хуракан механизаторсем. Пӑру пӑхакан Алена Савельева хуҫалӑхра чи ҫамрӑккисенчен пӗри. Ӳркенме хӑнӑхманскер, мӗн пӗчӗкренех ӗҫ ҫумне ҫыпҫӑнса ӳснӗскер, хушнине яланах типтерлӗ те вӑхӑтра туса пырать. Пӗчӗк ача пекех ачаш та илӗртӳллӗ пӑрушкасене Алена кунне 3 хутчен ӗмкӗчпе сӗт ӗҫтерет. Паян хуҫалӑхра пӗтӗмпе 2800 ытла пуҫ ӗне выльӑх тытаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗр пинӗшӗ сӑваканни. Кунне вӑтамран 22 тонна ытла сӗт илеҫҫӗ. Вӑл ытларах антӑр тесен вара тутлӑ ҫитерни ҫителӗксӗр. Ачашласа, мухтаса калаҫни те кирлӗ вӗсене, пӗлтерет ҫамрӑк доер Дмитрий Печков. Ӗҫе тиркеме хӑнӑхман каччӑ арҫын хӗрарӑм ӗҫӗ ҫук тет. Ӗҫрен хӑраман пултаруллӑ ҫамрӑксем вара хуҫалӑхра тата та пур. Сильва Антонова та вӗсен йышӗнчех. Пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗхе юратнӑскер паян ял пурнӑҫне тем тесен те улӑштармастӑп тет. Ӗҫлекен ҫын вара яланах хисепре. Нумаях пулмасть Сильва патшалӑхран илнӗ субсидипе ҫурт лартма пултарнӑ. Государство помогает. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан ҫамрӑксене патшалӑх чӑннипех те пулӑшса пырать. Манӑн та 1 135 000 тенкӗлӗх субсиди илме май пулчӗ. Ҫак укҫапа эпир мӑшӑрпа пысӑк ҫурт туса лартрӑмӑр. Пирӗн кредит тӳлесе нушаланмалла мар. Ҫав вӑхӑтрах эпӗ юратнӑ ӗҫре тӑрӑшса тивӗҫлӗ шалу та илсе тӑратӑп. Питӗ кӑмӑллӑ. Пысӑк утӑмсемпе аталанса пыракан хуҫалӑхӑн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне ертӳҫӗсем кунта тӑрӑшакансенче кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене пур енлӗн хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вӑтамран уйӑхри шалу хуҫалӑхра тӑрӑшакансен 20 000 тенкӗпе танлашать. Коллектив ҫамрӑкланса пырать, ҫамрӑксем нумай килеҫҫӗ ӗҫлеме. Мӗнле каламалла, дояркӑсене, доярсем те килчӗҫ пирӗн юлашки вӑхӑтра, дояркисем те, животноводсем те ытларах, ҫуррине яхӑн шутласан та ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн коллективра тӑватӑ специалист жилье илчӗҫ государство пулӑшнипе. Ну, хуҫалӑх пирӗн пӗр вырӑнта лармасть, развиваться малалла аталанса пырать. Паянхи кун эпир пирӗн малалла кӑҫал ӗнтӗ эпир 600 пуҫ тата дойный стадо ферма тӑвасшӑн тума пуҫланӑ. Ҫакӑн пек пултаруллӑ та хастар яш-кӗрӗмпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑксем пулсан ял пӗтмест тенӗ каларӑшпа чӑннипех те килӗшес килет. Сӑмах май, иртнӗ ҫулсенче асӑннӑ хуҫалӑхра 5 ҫемье чӑмӑртаннӑ. Авланман, качча кайман ҫамрӑксем вара кунта тата та пур-ха. Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хатӗрленес ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пур кандидатӑн та ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине регистраци тумашкӑн документсем тӑратмалла пулнӑ. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вара суйлав бюллетенӗсене камӑн ячӗсем кӗресси паллӑ пулӗ. Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗ Элла Памфилова пӗлтернӗ тӑрӑх, ултӑ кандидат алӑ пустарнӑ хутсене вӑхӑтра ҫитернӗ. Тата икӗ ҫын парламент партийӗсенчен тухнисем, пӗлетпӗр ӗнтӗ, алӑ пустармасӑрах кандидат пулса тӑнӑ. Эппин, суйлава чи нумаййи те сакӑр ҫын хутшӑнма пултарӗ. Хальхи президент Владимир Путин ҫак эрнере Мускавра хӑйӗн шаннӑ ҫыннисемпе тӗл пулчӗ. Раҫҫей шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене суйлав умӗнхи программӑна сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Чӑваш Енрен унта виҫӗ ҫын хутшӑннӑ. Чӑваш педагогика университечӗн ректорӗ Владимир Иванов, Елена Барсукова тухтӑр тата Николай Казаков композитор. Мускавра пулнӑ хыҫҫӑн кӑмӑлсем улшӑнчӗҫ, вӑй-хӑват хутшӑнчӗ, теҫҫӗ тӗлпулура пулнисем. Тунӑ ӗҫсем чылай, тумалли те нумай. Палӑртнине вара тумашкӑн майсем ҫителӗклӗ. Кашни ҫыннах ӗнтӗ паян хумхантарать тӗрлӗ ыйту, ҫак ыйтусене пӗрлештерсе Мускаври штаба ҫитересси. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе паян эпир ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Пирӗн кандидатӑн Владимир Владимирович Путинӑн общественнӑй йышӑну вырӑнӗ пур. Ҫак штабра ӗҫлекенсем волонтерсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кашни кунах халӑха килекен ҫынсене йышӑнма хатӗр. Унсӑр пуҫне интернет-ресурсӗ урлӑ ыйтусене йышӑнатпӑр. Ҫав шутрах ӗнтӗ общественнӑй приемӗнче ытти общество организацисем килсе хӑйӗн сӗнӗвӗсене пама пултараҫҫӗ. Сӗнӳсемпе тата хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе суйлавҫӑсем регионти общество штабне пыма пултараҫҫӗ. Вӑл Шупашкар хулин Калинин урамӗнчи 80-мӗш В ҫуртра вырнаҫнӑ. Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмӗсем республикӑри районсенче те ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Владимир Путин сӗннипе ҫӗршыври чи пултаруллӑ ертӳҫӗсене тупса палӑртас тесе «Раҫҫей лидерӗсем» проект йӗркеленӗ. Унӑн ҫурма финалне Чӑваш Енрен 19 ҫын хутшӑнма пултарнӑ. Пултаруллӑ та хастар ертӳҫӗсемпе Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Раҫҫей лидерӗсем конкурса кирек мӗнле шайра ӗҫлекен тата ертӳҫӗре 5 ҫултан кая мар тӑрӑшакан ҫын хутшӑнма пултарнӑ. Михаил Игнатьев конкурс мӗнле иртнине тата мӗне вӗреннине ыйтса пӗлчӗ. Пуҫтарӑннисем харӑсах питӗ усӑллӑ та интереслӗ пуҫару тесе палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ертӳҫи Оксана Ачкасова пултаруллӑ ертӳҫӗсене ҫамрӑк специалистсем валли ятарлӑ уроксем тата мастер-классем ирттерме сӗнчӗ. Вӗсен хӑйсен опычӗпе паллаштармалла, ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса памалла. Ыттисем те ҫак шухӑша ырларӗҫ. Шупашкарти пӗр пысӑк лавккан ертӳҫи Андрей Степанов ял хуҫалӑх ыйтӑвне ҫӗклерӗ. Тӗлпулӑва килнӗ кашни хастарӑн мал ӗмӗтлӗ шухӑш-тӗллевӗ пур. Ҫак 19 ертӳҫӗрен «Раҫҫей лидерӗсем» проект финалне наци радиокомпанийӗн ертӳҫи Оксана Ачкасова кайма хатӗрленет. Вӑл нарӑсӑн улттӑмӗшӗнче Сочи хулинче иртет. Все лидеры, всегда надо думать об этих. Владимир Путин сӗнӗвӗпе кӑҫалтан пуҫласа ҫемьере пӗрремӗш ача ҫуралсан патшалӑх хушма пулӑшу парать. Республикӑра паянхи кун тӗлне ҫичӗ ҫемье ҫак укҫана илме документсене пуҫтарса парса ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ ӗнтӗ. Халӗ вара ыттисем те кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӑмӑл-и, йывӑр-и вӗсене пуҫтарма? Мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ-ши ун валли? Ҫак ыйтусене эпир те тӗпчесе пӑхма шутларӑмӑр. Пирӗн ӗҫтеш наци телевиденинче тӑрӑшакан Дина Кустова пӗрремӗш пепкине кӗтет. Ҫамрӑк ҫемьене укҫа-тенкӗ енчен яланах пулӑшу кирлӗ тет. Ҫавӑнпа та вӗсем мӑшӑрӗпе ҫак укҫана парсан питӗ савӑннӑ пулӑттӑмӑр тесе пӗлтереҫҫӗ. Паян Дина ӗҫ вырӑнче пулсассӑн та пепкине валли кирлӗ япаласем шырать, укҫа илме мӗнле документсем кирлине тӗпчет. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑх патшалӑх пире пани ҫавӑн пек пысӑках укҫа мар пулсассӑн та эпӗ шутлатӑп, эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ача ҫуралсассӑн, паллах, питӗ нумай япала илмелле. Ӑна. Ҫавӑн валли нумай укҫа кирлӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене калас килет, нумай кӗтмелле мар. Кирлӗ документсене пуҫтарма пуҫламалла, мӗнле документсем кирлисене пӗлмелле. Вырӑнти администрацине кайса калаҫмалла. Пӗрремӗш ачашӑн кирлӗ документсене вырӑнти район администрацин социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмне е нумай функциллӗ центра илсе килсе памалла. Укҫа илес тесен ҫемьери виҫӗ ҫын тупӑшӗ 41 пин те 985 тенкӗрен ытларах пулмалла мар. Кирлӗ вырӑна паспорт, ача ҫуралнине ӗнентерекен хут, ача ашшӗпе амӑшӗн 12 уйӑхри ӗҫ укҫин калӑпӑшне тата банк карттин счетне илсе килсе памалла. Пӗр ҫултан ҫак документсене ҫӗнӗрен тӑратмалла. Кирлӗ документсене пуҫтарсассӑн ача амӑшӗ социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма килсе заявлени ҫырать. 2018 ҫулта ача укҫи 8910 тенкӗ пулать. Заявленине ача ултӑ уйӑх тултариччен ҫырсассӑн лайӑхрах. Ун чухне укҫине ача ҫуралнӑ кунтанах тӳлетпӗр. Каярах килсессӗн заявлени ҫырнӑ уйӑхран анчах тӳлеме пуҫлатпӑр. Аслӑ вӗрентӳ ҫуртӗнче ӑс пухакан студентсен вара 12 уйӑхра мӗн чуль стипенди илнине палӑртмалла. Укҫа тӳлесе вӗренекен пулсан стипенди илменни ҫинчен хут илсе килмелле. Социаллӑ пулӑшу паракан центрта вара 5 кун хушшинче документсене пӑхса тухаҫҫӗ, укҫа памалла е памалла марри ҫинчен палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшать, анчах тӑван амӑшӗ вара ҫуралнӑ пепкене урама кӑларса пӑрахать. Кун пекки те пулать иккен пурнӑҫра. Эрнекун Шупашкарта пулса иртнӗ ҫак киревсӗрлӗх. Сӑпка вырӑнне ҫӳп-ҫап шӑтӑкне, ӑсаннӑ пепкене Энгельс урамӗнчи 17-мӗш, 19-мӗш ҫуртсен картишне тирпейлесе тӑракан асӑрханӑ. Окровавленная пеленка там. Мана хирӗҫ арҫын утса пыратчӗ. Кунта ача выртать тесе каларӗ. Шӳтлет пуль тесе пытӑм. Юнланӑ кипкере ача выртать, хускалать, нӑйкӑшать. Ҫут тӗнчене килнӗ-килмен пулин те пурӑнас хевтеллӗ пепкене ирхи хӗл сивви парӑнтарайман. Паян пирӗн пата ирхине 9 сехетре илсе килчӗҫ хӗрача. Хӗрачи кит шӑннӑ. Чиперех. Йывӑрӑшӗ 2930 грамм, 49 сантиметр. Эпир ӑна тӗрӗслетпӗр, анализсем илетпӗр. Шыракан тупать. Йӗрке хуралҫисем айӑпа кӗнӗ хӗрарӑма синкерлӗ пулӑм хыҫҫӑн 4 сехетренех тупнӑ. Шырав мероприятийӗсен вӑхӑтӗнче следовательсем мусор контейнерӗнче ҫӳп-ҫап хушшинче ача ӳкерчӗкӗсем тупнӑ. Вӗсене кам ӳкерме пултарнине шыраса следовательсем ҫак ачана пӑрахса кайма пултарнӑ хӗрарӑм ҫине тухнӑ. Ҫак ӳкерчӗксене вара пӗчӗк ачан, тупнӑ ачан аппӑшӗ ӳкерни паллӑ пулнӑ. Ҫак хӗрарӑм 1984 ҫулхи, вӑл ачана пӑрахса кайнӑ вырӑнтан аякка мар пурӑнать. Пурнӑҫ хӗсӗрлесе ҫитернипе-и, тивӗҫе хупласа явапсӑрлӑх ҫиеле тухнипе-и, мӗнле сӑлтава пула аслисене ачасем кирлӗ мар пулса тӑраҫҫӗ, калама йывӑр. Анчах та вӗрене явсан-явсан вӗҫӗ тухатех. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин. Вӗрентӳ тытӑмӗн пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе тӗрлӗ проектсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – шкулсене автобуссемпе тивӗҫтересси. Ҫак эрнере Чӑваш Енри шкул ачисене тата тепӗр 34 вӗр-ҫӗнӗ автобус турттарма пуҫларӗ. Вӑрмар районӗнчи Пысӑк Енккасси ялӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулӑн унччен пӗр автобус пулнӑ. Вӗсемпе шкул ачисем тӗрлӗ ӑмӑртусене, экскурсисене час-часах тухса ҫӳренӗ. Шупашкара та пӗрре мар ҫитсе килнӗ. Вӑхӑт иртнӗ май транспорт кивелсе ҫитнӗ. Ҫӗнӗ автобус килессе шкулта вӗрентекенсем те, ачасем те чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Икӗ автобус ҫӗнни уҫҫине илтӗмӗр, икӗ газель уҫҫине. Вунулта ялтан тустаратпӑр эпир ачасене. 140 ача, вунулта ялтан 140 ача турттаратпӑр. Ку ҫӗнӗ автобуссем пирӗн тӗрлӗрен мероприятисене кайма питӗ кирлӗ. Соревнованисене, кадетсем пирӗн питӗ пӗрмай тухса ҫӳреҫҫӗ, конкурссене. Ҫавӑнпа та паянхи кун пирӗншӗн питӗ савӑнӑҫлӑ паллӑ кун тесе шутлатпӑр. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑри шкулсене 200 яхӑн автобус кӳрсе килнӗ. Кашни транспортрах ГЛОНАСС спутник навигациллӗ тытӑм пур. Вӗсем пурте хӑрушсӑрлӑх енчен паха та шанчӑклӑ. Ҫӗнӗ автобуса Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗ те тивӗҫрӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче Раҫҫей Федераци Президенчӗн программи йӗркеллӗ. эффективлӑ пурнӑҫланса пынине. Паян эпир 34 автобус патӑмӑр, пӗтӗмпе илсе килнӗ 38. Кашни ҫул эпир вӗсене улӑштарса пыратпӑр. Пӗтӗмпе республикипе илес пулсассӑн пирӗн 341 автобус. Вӗсем 12 пин шкул ачине кашни кун тӗрлӗ тӗслӗ маршрутпа шкулсене илсе каяҫҫӗ. Эпир хамӑр яваплӑха туйса автобуссене вунӑ ҫул ҫитнӗ пулсассӑн улӑштаратпӑр. Шкул автобусӗсене ҫӗнетсе улӑштарас ӗҫ малашне те пулса пырӗ. Кун валли ҫулсеренех регион тата федераци хыснинчен ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫар ҫул тултарчӗ. Ӗмӗрхи ҫавра ҫулне уявланӑ каҫран манӑн ӗҫтешӗм Мальвина Петрова корреспондент хыпарлать. Ырран та ырӑ каҫ хисеплӗ телекуравҫӑсем Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ паян яланах халӑхпа текен ятпа пуҫлать хӑйӗн сумлӑ уявне. Хӑвӑрах куратӑр, халӑх питӗ йышлӑ, ҫынсем нумай. Апла пулсассӑн Чӑваш патшалӑх драма театрӗ 100 ҫул иртнине кура мар халӑхпа пӗр хум ҫинче яланах. Ҫакна ҫирӗплетсе пама пултараҫҫӗ ҫак театрта нумай-нумай ҫул вӑй хуракан артистсем. Калӑпӑр, акӑ Галина Юлиановна Кузнецов 35 ҫул ытла ӗнтӗ вӑл ҫак театрта вӑй хурать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илетӗр паянхи уява каласа парӑр. Каласа пӗтерме ҫук савӑнӑҫ чунра чӑн та. Ак ҫак куран та куҫ тулли савӑнӑҫ. Хамӑрӑн Чӑваш Республикинче кӑна мар, тул кӳршӗ республикӑран та саламлама килеҫҫӗ пире. Ку вӑл ӗнтӗ историе юлмалли событи пулать. Чӑнах та, наци театрӗ пурри кирек епле халӑхшӑн та пӗлтерӗшлӗ ҫитӗнӳ. Чӑвашсен истори кӗнекинче ҫырӑнса юлнӑ улӑпсем Федор Павлов композитор, Константин Иванов классик, Яким Максимов Кошкинский режиссер хӑй вӑхӑтӗнче культура анине хӑюсӑр пулин те ҫутӑ шанчӑкпа пусса кӗнӗ. Калӑр-ха, тусӑмсем, пулӗ-ши пирӗн хӑҫан та пулин театр? Театр ҫинчен ӗмӗтленен тепри. Кунта пӗртен-пӗр шкула хупаҫҫӗ. Пурӑна килесем те пулма пултарать. Вӗри юнлӑ ҫемҫе чунсен тивлечӗпе 100 ҫул каялла Островскийӗн чӑвашлатнӑ «Хӑ пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн» спектакль лартнипе Хусанта чӑваш театрӗ никӗсленет. Сыхланса юлнӑ пӗрремӗш афишӑсем, реквизитсемпе костюмсем пулни-иртнине манӑҫран кӑларасран театр музейӗнче тӗпленнӗ. Кивелме пӗлмен кӗвӗсене пӑрахӑҫламан театр сцени ҫинче 300 тӗслӗ спектакль лартнӑ. Ҫулталӑкне пилӗк-ултӑ премьера таран кӑларма хевте ҫитернӗ. Ылтӑн маска премие тивӗҫме пултарнӑ артистсен ырӑ йӑлине паянхи ӑстасем тӑсса пыраҫҫӗ. Вӗсем пирӗн питӗ нумай. Вӑл, паллах ӗнтӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗсем Нина Михайловна Яковлева, Нина Ильинична Григорьева, Владимир Валентинович Семенов, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Любовь Федорова, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Ыттисем те ӗнтӗ, паллах, пуринчен те, мӗншӗн тесен кунта пурте ӑстасем. Пурте хӑйне евӗрлӗ ӑстасем, ҫавӑнпа та пуринчен те вӗренетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Чаршав хыҫне юлакан хӗвӗшӳ, пӑшӑрхану, чӑрмавсемпе ҫӗнтерӳсем куракан патне ҫитес ҫук. Вӗсене ӗмӗрсен кукри-макрине кура мар тӳрӗ ҫултан пӑрӑнмасӑр ҫӳреме хӑнӑхнӑ артистсем вӗр ҫӗнӗ автобуспа пынӑ чухне парӑнтарӗҫ. Пирӗн вара ҫавра ҫул тӗлне парнеленӗ тимӗр урхамаха телейлӗ ҫул сунмалли кӑна юлать. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Автобус. Чӑваш наци конгресӗ хатӗрленӗ «Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ» проект Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн грантне илме тивӗҫ пулнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫулталӑкӗпех республика ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсен туслӑхне ҫирӗплетме, чӑвашлӑха упраса пырса малалла аталантарма ҫулҫӳревсемпе тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Пӗрремӗш ҫулҫӳрев Питӗр хулинелле пулчӗ. Наци конгресӗн хастарӗсемпе пӗрле унта пурӑнакан чӑвашсем патне манӑн ӗҫтешсем те, Татьяна Раевская корреспондентпа Андрей Шоклев оператор ҫитсе килчӗҫ. Шупашкартан Питӗре ҫитме нумай сахал-и пӗтӗмпе те 1300 ҫухрӑм ҫула парӑнтармалла. Автобуспа кайма 20 сехете яхӑн кирлӗ. Талӑкӗпе тенӗ пекех ҫул ҫинче пулсан та ывӑнни пӗрре те сисӗнмерӗ, пӗлтерчӗҫ хӑйсен шухӑшне ҫул ҫӳреве тухнӑ Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем. 315 ҫул каялла йӗркеленнӗ Питӗр хулин тӗлӗнмелле илемпе киленсе тӑранмалла мар пулин те умра чылай ӗҫ пулнине кашниех лайӑх ӑнланчӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑта сая ямасӑр Чӑваш Ен делегацийӗ Туслӑх ҫуртне ҫул тытрӗ. Эпир яланах. калатпӑр, эпир регионсемпе пуян тесе. Паянхи кун кунта килтӗмӗр, пирӗн 12 регионтан кунта. Эстонинчен те пур, тӗлӗнмелле, мӗнле калас, вӑй пире ҫакӑнта илсе килсе ҫитерет. Ҫак Николай Федорович каланӑ сӑмахсем вот пуҫарӑнса пыраҫҫӗ, пӗрлӗхре вӑй те пӗр, чӑнах та эпир пӗрле. Питӗр тӑрӑхӗнче паянхи кун тӗлне 141 халӑхӑн ывӑл-хӗрӗ пурӑнать. Вӑл шутра кунта тымар ярса малалла талпӑнакан йӑхташӑмӑрсем те. Чӑваш Енрен аякра пулин те чӑвашлӑха упраса хӑварас тесе тӑван чӗлхене сыхласа халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевпе вӗсем чылай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Кунта вара ачасемпе ҫамрӑксене те хутшӑнтараҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Екатерина Данилова Питӗр хулине 4 ҫул каялла куҫса килнӗ. Тӑван кӗтесрен аякра пурӑнни тӳрех сисӗнчӗ тет вӑл. Паян хастар ҫамрӑк чӑваш чӗлхин клубне ертсе пырать. Эпир чӑваш ҫамрӑкӗсен ташӑ ушкӑнне йӗркелерӗмӗр. Кевер ят патӑмӑр эпир ӑна. Чӑвашларан вырӑсла куҫарсан вӑл бриллиант тенине пӗлтерет. Унӑн руководителӗ Ян Федоров. Унсӑр пуҫне эпир тата халь чӑваш ҫамрӑкӗсен юрӑ ушкӑнне йӗркелесе яма шухӑшларӑмӑр. Руководителӗ пур. Халь ҫынсене эпир пухатпӑр, ҫамрӑксене чӗнетпӗр хамӑр пата. Вӑл ушкӑна Эреш ят пама шухӑшларӑмӑр эпир. Ҫитӗнекен ӑрупа шурсухалсем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен ҫеҫ чӑвашлӑх шӑпи пирки пӑшӑрханмалла пулмӗ. Шӑпах ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӗҫ Ленинград облаҫӗнчи Чӑваш наци конгресӗн ҫамрӑксен уйрӑмне йӗркелесе янӑ май. Кӗҫех ыран ҫитсе тӑрсан, эс кам ачи тесе ыйтсан, эпӗ чӑваш ачи тесе хуравлайӗҫ-ши вӗсем? Мӗнле ятпа чупса ҫӳрӗҫ чӑваш халӑх чӗпписем? Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет теме хӑйнӑ чӑвашсем. Ҫав сӑмахра мӗскер ҫинчен тӗшмӗртнӗ-ши ватӑсем? Эпир чӑвашсем, апла пулсассӑн пире хамӑр тӑван чӗлхе кирлӗ, хамӑр юрӑ-кӗвӗ кирлӗ, хамӑр ачасене чӑвашла вӗрентсе ӳстерсе вӗсем чӑваш пулни кирлӗ. Ҫавӑнпа тӑватпӑр та эпир ҫавӑн пек пархатарлӑ ӗҫе. Эх, вӑхӑт, мӗн-ма чупан-ши хӑвӑрт, мӗн-ма ҫуксан шеллев тени, анчах, анчах иртмеҫҫӗ вӑхӑт, халь шурӑлать ҫӳҫ пайӑрки. Пӗрремӗш тӗлпулу, асамлӑ ҫӗмӗрт, тӑван пуҫтарӑннӑ туй кӗреки. Ҫапла прозӑпа поэзи тӗнчине кӑмӑллакансем пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Питӗр хулинче вырнаҫнӑ Туслӑх ҫуртӗнче чӑннипех те пысӑк уяв каҫӗ паян. Кунта вырнаҫнӑ пӳлӗмсенче кашнинче тенӗ пекех ӑсталӑх класӗсем иртеҫҫӗ. Пӗринче сӑвӑсем калаҫҫӗ, тепринче ташлаҫҫӗ пулсассӑн кунта вара халӑх юррисене вӗренеҫҫӗ. Халь халӑх юррине тепӗр хут аса илсе юлмашкӑн тепре килсессӗн пире ҫав юрӑпа кӗтсе илетпӗр. Чупту ӗнтӗ, чупту ӗнтӗ, чупту ӗнтӗ эс мана. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗ те Питӗр хулинче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫпа пуян пулчӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проектпа ҫыхӑннӑ пресс-конференцире 12 регионтан пуҫтарнӑ йӑхташӑмӑрсем хутшӑнчӗҫ. Это соглашение позволяет нам Ҫак килӗшӳ пире малашне те пӗрле, пӗрне-пӗри пулӑшса ӗҫлеме хистет. Пӗр-пӗринчен вӗренсе тӗлпулусем ирттерме май парать, ҫулсене уҫса пырать. Палӑртса хунӑ ӗҫсене вара чӑннипех те чылай. 17-мӗш ҫулта эпир тӗрлӗ халӑх пӗрлешӗвӗсемпе 17 килӗшӳ алӑ пусрӑмӑр. Хальхинче Чӑваш наци конгресӗпе. Регионсем хушшинче килӗшӳ вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Проекта вырӑсла «Национальное достояние народов, это достояние России» ҫавӑн пек проектпа малалла ӗҫлесе пыратпӑр. Старт уже панӑ, марафон пырать. Пирӗн хамӑрӑн культурӑна малалла ҫӗклентерсе пырса, йӑласене тытса пырса тата хамӑрӑн чӗлхене манма памалла мар. Марафон пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Ун вӑхӑтӗнче ҫулталӑкӗпех Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем ентешсем йышлӑ пурӑнакан регионсемпе хуласене ҫитсе килме палӑртнӑ. Питӗр хулинче пӗрремӗш тӗлпулу иртрӗ пулсан малалла Тюмень, Пушкӑрт, Саратовпа Пенза, ҫавӑн пекех Крым Республики кӗтет. Чӑваш делегацийӗ тӑван ҫӗршывран килни вӑл пире хавхалантарса ярать. Чӑваш ҫыннисене, Питӗрте пурӑнакансене. Килте пулнӑ пек туйӑнсах кать. Вӑл, конечно, питӗ лайӑх, кӑмӑла уҫӑлтарать, аталантарать малалла, хавхалантарать. Ҫакӑн пек грантсем илсе килни пирӗн уже ҫамрӑксем питӗ интересленсе карӗҫ. Хӑйсем те грантсем ҫырасшӑн. Ҫакӑн пек пӗрле, чӑвашсене пӗрле пуҫтарса хӑйпе кашни регионсене ҫӳресен питӗ лайӑх пулать. Мӗншӗн тесен регионсенчи ӗҫсене пӑхса эпир хамӑр валли мӗн лайӑххине суйласа илме пултаратпӑр. Пирӗн лайӑххисене вӗсене пама пултаратпӑр. Ҫавӑнпа вӑл Николай Федорович калашле питӗ лайӑх пуласлӑх вӑл туслӑхра. Тата тепӗр интереслӗ ҫулҫӳрев ҫинчен ҫамрӑксен хаҫачӗ ҫырса кӑтартать. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпара ҫуралса ӳснӗ йӗкӗрешсем Дениспа Дмитрий Борисовсем нумай пулмасть ҫӗршыври пӗр телеканал проектӗнче хӗр суйланӑччӗ. Ун чухне вӗсем хӑйсем ҫӗр ҫинчи чи ҫӳллӗ тусенчен пӗрне Хӗвелтухӑҫ Африкӑри Танзани ҫӗршывӗнчи Килиманджаро вулканлӑ туне парӑнтарасси пирки каланӑччӗ. Мӗнех, каланӑ, тунӑ. Хӑйсемпе пӗрле вӗсем 5895 метр ҫӳллӗшне Лаш Таяпа ялавне те илсе хӑпарнӑ. Пурне те мӗн каласа тӑратӑп-ха кунта? Хӑвӑр тытса вулӑр ҫамрӑксен хаҫатне. Унта тӗпӗ-йӗрӗпе ҫырса кӑтартнӑ. Енчен те ҫамрӑксен хаҫатне алла илтӗн пулсан ӑна часах вӗҫертеймӗн. Ак ҫак эрнери номертех чуна уҫса калаҫар-ха ярӑмра паллӑ чӑваш артисчӗпе Стас Владимировпа пысӑк интервью пичетленӗ. Ӗҫпе, пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусемпе пӗрлех килти пурнӑҫ пирки те ыйтса пӗлнӗ автор. Ахӑртнех Стас Владимиров иккӗмӗш хут авланнӑ текен сас-хура тухнипе пуль-ха. Пӗртен-пӗр хӗрарӑмна тупайрӑн-и теекен ыйтӑва юрӑҫ ҫапла хуравлать. Паллах, тупнӑ. Ахальтен каламаҫҫӗ пуль пӗрремӗш арӑм Турӑран, иккӗмӗшӗ шуйттанран тесе. Турра шӗкӗр пӗрремӗшӗпех пурӑнатӑп. Ман кун-ҫулра, пултарулӑхра мӑшӑрӑм Валентина питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Концертсене администратор пулса йӑлтах вӑл йӗркелесе пырать. Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗ Раҫҫей историйӗнче питех те паллӑ кун. 75 ҫул каялла Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи чи пӗлтерӗшлӗ ҫӗнтерӳсенчен пӗрне Сталинград, Волгоград хулине нимӗҫсенчен хӑтарнӑ. Кунта кашни урамшӑн, ҫуртшӑн тата кашни ҫӗр лаптӑкӗшӗн хӗрӳ тытӑҫу пынӑ. 1 миллион ытла ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӗр эрнере Гитлер промышленноҫ енӗпе пӗлтерӗшлӗ хулана тыткӑна илесшӗн пулнӑ. Анчах та нимӗҫсен тӗллевӗсем пурнӑҫланман. Салтаксем Атӑл тӑрӑх пырса ҫӗр айӗнче туннель тӑрӑх тӗштыр упракан элеватора ҫитнӗ. Вӑл Сталинград хулинче чи ҫӳллӗ ҫуртсенчен пӗри пулнӑ. Унтан вара тӑшмана аркатма питӗ меллӗ пулнӑ. Хӗрлӗ ҫар салтакӗсем 200 кун хулана тытса тӑма пултарнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн фашистсене каялла анӑҫалла хӑвалама пуҫланӑ. Ҫак хаяр тытӑҫура Чӑваш Ен каччисем те паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Вӗсенчен 2000 ытла салтака Сталинграда хӳтӗленӗшӗн медаль парса чысланӑ. Салтака кайма ят тухичченех ҫарти пурнӑҫпа паллашаҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти ДОСААФ пӗрлештернӗ техника шкулӗнче ҫулсеренех ҫӗршер каччӑ тӗрӗслев тухать. Хальхинче 55 яш куҫ ҫивӗчлӗхне пӑшал персе тӗрӗслерӗ. Хӗҫ-пӑшаллӑ ӑмӑртура Анастасия Алангина корреспондент та пулчӗ. Ку ҫамрӑксем хальлӗхе салтак атти тӑхӑнман. Анчах тем тума та вӗренсе ҫитнӗ. Ҫара илме ҫитнӗ ҫулхи каччӑсем профессиллӗ пӗлӳ илеҫҫӗ. Каҫсерен вара ҫар комиссариачӗн сӗнӗвӗпе ДОСААФ автошкулне ҫул тытаҫҫӗ. Вӗренӳ йӑлтах тӳлевсӗр. ДОСААФ автошкулӗнче эпӗ тӑваттӑмӗш уйӑх вӗренетӗп. Пире унта правила вӗрентеҫҫӗ, КАМАЗ мӗнрен тӑнине вӗрентеҫҫӗ, мӗнле ремонт тумаллине вӗрентеҫҫӗ, пеме вӗрентеҫҫӗ. Кунта вӗренни мана чӑнах та кирлӗ пулать. Эпӗ салтака кайсан, ну, ВДВна лекесшӗн. Виҫӗ хут тӗрӗслесе пӑхма пилӗк зачет валли. Пуринчен лайӑхрах электромеханика колледжӗнче вӗренекен Максим Иванов печӗ. 50 очкоран вӑл 44 ҫӗнсе илчӗ. Пӗчӗк калибрлӑ винтовкӑран ҫак техника шкулӗнче ҫеҫ пеме вӗреннӗ, тет каччӑ. Каччӑсенчен юлас мар тесе эпӗ те хамӑн пултарулӑха тӗрӗслесе пӑхас терӗм. 25 метр дистанцинчен пурте ак ҫак спорт пӑшалӗпе переҫҫӗ. Кӑҫал ҫак автошкултан 200 ҫын вӗренсе тухать. Вӗсем С категорине, урӑхла каласан, тиевлӗ автомашинӑпа ҫӳреме ирӗк паракан хут илеҫҫӗ тата водитель-электромеханик ӑсталӑхне ӑша хываҫҫӗ. Питӗ нумай килеҫҫӗ районсенчен ачасем пирӗн. Вӗсем кунта хулара вӗренеҫҫӗ, урӑх ытти вӗренӳ учрежденисенче, а каҫа май килеҫҫӗ пирӗн патне вӗренме. Республикӑран килекенсем питӗ нумай пирӗн. Хуларисем те пур. Пурне те пӗтӗм килӗшет. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн кайран салтака каяҫҫӗ пире сыхлама. Ырӑ йӑлана пӑрахӑҫламаҫҫӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва та ҫӗршывӑн кашни тӑрӑхӗнче ирттерме хӑнӑхнӑ. Пысӑках мар Чӑваш Ен вара хутшӑнакансен йышӗ уйрӑмах пысӑк пулнипе палӑрса тӑрать. Кӑҫалхи йӗркелӳҫӗсем халӑх шучӗпе ҫеҫ мар, урӑх ҫӗнӗлӗхпе те тӗлӗнтересшӗн. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2018-мӗш ҫулта мӗнле пулассине Мальвина Петрова корреспондент тӗпчесе килчӗ. Чӑваш Енре 2005-мӗш ҫултанпа вӑй илнӗ ӑмӑртӑва пӗлтӗр 59 428 ҫын хутшӑннӑ. Шупашкар аэропорчӗ ҫумӗнчи лапама кӑна 13 000 ытла йӗлтӗрҫӗ тухнӑ. Халӑх йышӗ ӳснипе пӗрлех спорт уявне явӑҫма кӑмӑл тунӑ ял шучӗ пысӑкланать. Етӗрнесем кӑҫал тӗслӗхре хӑйсен хулинче кӑна мар, Йӑвански, Никольски салисенче те ӑмӑртма палӑртнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗпе укҫа-тенкӗ тӑкаклӑхӗ енчен ку лайӑхрах теҫҫӗ вырӑнти йӗркелӳҫӗсем. Хӑшӗ-пӗри йӗлтӗр йӗрне хатӗрлеме те, урӑх ӑмӑрту ирттерсе тӗрӗслеме те ӗлкӗрнӗ. Кунта мӗнле каламалла ӗнтӗ? Вот ултӑ ҫултан пуҫласа кунта 70 ҫултан аслӑраххисем старта тухаҫҫӗ. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ пулчӗҫ ӗнтӗ. Мӗншӗн кӑмӑллӑ пулчӗҫ ӗнтӗ калӑпӑр, трассине лайӑх хатӗрлеме тӑрӑшрӑмӑр. Тата пыма машинпа ҫынсене меллӗ ӗнтӗ вырӑн питӗ вӑл. Вӑрманӗ, вот йывӑҫсем хушшинче пирӗн кӑҫалхи хӗллехи спорт ӑмӑртӑвӗсен тӗп стартне хатӗрленнӗ пулч-ха ӗнтӗ. Вӑл пулать пирӗн Раҫҫей йӗлтӗрҫӗрӗ 2018-мӗш. Вара кӑҫалхи ӗнтӗ нарӑсӑн 10-мӗшӗнче эпир ҫакӑнта ӗнтӗ пӗтӗм администрацинче калӑпӑр ӗнтӗ ӗҫлекенсем, пӗтӗм районти тӗп больницӑра ӗҫлекенсем, райпора ӗҫлекенсем тата пӗтӗм хуҫалӑхсенче, ӗҫ коллективӗсенче ҫав физкультура спортне юратакансем йӗлтӗр ҫине сырса ҫавӑнта кайса уяв ирттересшӗн тепӗр ӗнтӗ. Уяв уяв пек пултӑр тесе иртнӗ ҫул канашсем ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе дипломсемсӗр пуҫне кӑҫатӑсем парнеленӗ иккен. Кӑҫал хутшӑнакансене мӗн парасси вӑрттӑнлӑх. Тупӑшӑва хӗрӳлӗх пама унта эстафета кӗртме шутланӑ. Хутшӑнакансене А тата Б ушкӑнсене пайӑрласси вара сыхланса юлӗ. Соответственно, мы вывели команды в группу А. Хулари 10 шкултан ушкӑнсем килеҫҫӗ, кашнинче вуншар ҫын. Спорт шкулсенче ятарласа хатӗрлекенсене тата кӑмӑлшӑн чупакансене уйрӑммӑн чыслаҫҫӗ. Ялсемпе районсен тӑрӑшулӑхӗ Шупашкарсене тата та яваплӑрах пулма хистет. Пӗлтӗр машинӑсем лартма вырӑн сахал пулнине кура кӑҫал 2500 тимӗр урхамах вырнаҫмалӑх лапам хатӗрлеме тата курма килекенсене утса ҫӳремелли вырӑнсене юртан хырса тасатма шантарчӗ спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Тӗп старт аэропорт ҫумӗнчи лапамра 12 сехетре иртӗ. Хутшӑнма кӑмӑллисене нарӑсӑн 6-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен «Энерги» стадионра, ӗлкӗрейменнисене 10-мӗшӗнче старт вырӑнӗнчех 11 сехетчен ҫирӗплетеҫҫӗ. Республикӑна килсе ҫитнӗ хӗрлӗ, шурӑ, кӑвак тӗслӗ 5000 калпак чӑвашсем Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2018 ӑмӑртӑва хатӗррине ҫирӗплетет. Пӗтӗмпе вара старта 60 пине яхӑн ҫын тухмалла. Наци телекуравӗн ӗҫченӗсем ӑмӑртӑва хутшӑнма та, вӑл мӗнле иртнине хамӑр эфирта каласа кӑтартма та хатӗр. Паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.